Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Agost 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Hárbar mac zargói, bosór zargói, din zargói. Añára acá gorát táki goi. Kiyór Allah bade kiyó hoi no fare. Goródde íba hoi no fare ki goródde. Endilla ekkán motolob monti dahá zar. Ódinna 29 tarík, 30 tarík, 31 tarík, añára hóbor no failé, tuáñrare hóbor honte dim? Hánnak, tuáñrar thaim man háiyore to faida no. Fair, ziín fair, híin de de hotá no tala. Añárar uggúa bái háilla cóhid gorí félaiye. Hóraf maincé mariyóre. Ar suye maijjé dé hór. Hítara híinor uore honó sual juab no der. Moot sirif Allaye gorí fare dé, duniyar kúlo bútottú kiyé moot gorí fare dé héndilla himmot honikiyóttu nái. Honikiyé zodi yián hoó, ítara maronor zoriya moijjé dé hoódde óile yián cirik óiye. Moot Allar ó uán waja, lekin híanor sual juab asé. Zibá cóhid óibolla aiccé, híba cóhid ói giyói. Bal, hotá háilla raittalottí fúna zar, Folostinor mordo mujahed Ismail Haniya hoódde, zibá guñça duniyaire, duniyair mazé no siné dé honó maar fua nái. Kiyá? Héndilla manúic cóhid gorí félaiye. Íba de uá mori giyói, zeéñtte híbar fuziyain zobinor uore, híbar gúnore híbare sefti no, hoódde aññí zodi gile goi, añár fuain cáin, beçi fuain zodi age sórai félai, koume hoibó de ítar fuain cáin age sórai félaiye, añáráre moitto diyé de. Ítar ehór hotá yián bicí, ítar bicí dhoóñr dhoóñr maincé. Ismail Haniya hoódde íbare bicí dhoóñr dhoóñr maincé hotá iín di feçáiye de yián duniyar mazé mochúr óiye, telifónor zoriya. Aññí zodi zaga yiánottú, Gazzar moidanottú zodi aññí añár fute zí loi zodi dái giyói, koume hoibó de tar fute zíyore sáit goríyore añáráre hamot lagai diyé de. Hotá yián hoibó de. Lekin no ane. Hoódde no. Beggín fóñti cóhid ói zaiyum bi. Cóhid ói ki? Cóhidor mora bicí asan. Fíc goríyore foran na zagói de ot no fa. Sual juab zedún asé beggín bon. Allar hamolla zan diyó de hétalla. Allar hamolla zan diyó de hétalla. Allaye sunnotor zoriya goré de ri. Allah nize yó gorí fare, Allah no goré. Tuáñr ham ki? Tuáñre Allaye hoódde sobse best, zan dibi né, jonnot loibi né, loiyum, zan dibi né, jonnot faibi. Zan dibi né sa. Toi íte maille, úite maille, úite maille. Musolmanor bútore de kuffar bicí. Musolmanor bútore kuffar bicí. Ín dini kuffar. Ki kuffar? Dini kuffar. Musolman kuffar íte. Hoto haniye uiththé. Allaye íbattú aró best manúic toiyar goijjé de, hétalla íbare loi giyói de. Ekdin añárattú yó loi zaibói. Rohingyar thaimot ARSA r zibá boicómmo buli Ataullah sáb asé, híba só, tuñí só, mui só, fúnoiya só, zanoiya só, goróiya só, bekkín zaiyum beitte. Honó maar fua duniya yiánor mazé táibar nái. Honó maar fua duniya yiánot táibar nái. Guzara guzari hañda haçi óibo. Hás gorí cóhid ókkololla bec hañde maincé kiyá tatta zagói de. Maincóttu perecani lage né, lekin íba kúci. Cóhid ókkololla endilla. Tóile endilla cáhid añára bicí dekkí. Arkanor zobinolla buliyóre, óto háliya yó uggúa dekíla de no né? Hondilla cúndor manúic, subhánallah. Morode mujahid zaré hoó. Zibá morot. Lelem baiccá no. Háliya yó uggúa dekíla. Allaye fare de. Bekkín mara foribó. Tuáñr jan yián Allah diyé de yián Allar hamot lagai no faro de óile tuáñr gán honó hazor no za. Biarame moijjó de tuñí. Biaram ekkán waja óiye, tuñí yián loiyóre moijjó. Tuáñr honó hamot no aiyé, yiánor mazé hísab kitab bicí bazi ókkol. Behma hísab kitab. Étalla Allah diyé de jan yián Allar hamolla hóssa goró, yiáne sobse betar, sobse best point. Toh, Mondur mazé kessú maincé hoódde, iín Monduttú noya noya fuain ókkol dase hamot goillé de yián hoór. Hín, ziíne video ókkol 10 sekend na 20 sekend na dehár, hín ARSA-r manúic en hoór. Allah ARSA, ARSA, Rohingya koumor bútottú ere aró hoto dóilla zeto dóilla asé ere. Hóraf goródde, ítar fotí huni kiyé nái. Gom goródde ítar fotí bekkún asé. Zete gom gorór ítar fotí bekkún asé. Toi, tuáñra yá eto bosór baade ze honó ekkán saidot foriyóre tuáñra decót giyó, tuáñrar maincé eçé aijjó manúic marer, kemp ola ókkole hoór. Yián aib, yián beci bura, yián beci golot. Tuáñrar maincé ARSA-r nam diyóre aijjó manúic marer de yián. ARSA ye maijjé. Age de maijjé de maijjé. Iín ze maijjé, zar faáthor maincé zaré maijjé, ezzon ne ezzon íte noóile uite siné, íte noóile ite siné, híin de uggúa oin dáibo. Huni giyé Rohingya koumottú maf gorí de de híin nái. Kiyá? Mohibullah mora zibá, Allah rahámot gorouk, Mohibullah moijjé. Híbar mamela yián moijjé cóhid ói giyé. Gom gorouk edde hóraf gorouk. Ero tuáñra mamela yián thanathaní nogoijjó. Mohibullar bouwore de asé bái de keruwa, halar uicca. Híte bere hoçá azi giyói. Sit ekkán tuwail de sittan faiyé, koume ta aijjé de íte buddí goríbolla aiccé, eilla no hoddin oindor ail de Mohibullar mariyóre. Ekkore hoçá dai giyói. Dekó to. Te endilla ari, ítar bái buli hoiyóre hozzon neilil eçé. Ítare keén hoór buli hoiyóre, ín udda hoçá azi giyói. Te endilla bekkín motolob loi ziín ham goríba, motolobottú añí zaiba goi. Aijjó ziín manúic maror, Moge marer, Bormaye marer, duk nolar. Mog Bormaye marer. Tuáñra hodún de marodde, yián bicí duk la. Ki hame maror? Tuáñra azad gorí faribá de né, sairgúa maincé dec yíanoré. 500 maincé, 200 maincé, 100 maincé dec yíanoré azad gorí faribá de né. Koumoré azadi dilai faribá de né, no faribá de né, kiyólla maror? Hoó. Azadi dilai no faribá. Uggúa boinna manúic mari felodde hoilé guli mariyóre, motte kiyé gorí no fare Allaye, tuñí waja boinno óre, usiladar tuñí boinno, tuáñr zoriya moijjé. Tóile zibá maror, ar uggúa bonaiyóre tulíte, gura fua uggúa banaiyóre uore tulíte hodún. Hóssa hodún, duk hodún. Bangladec aijja e fotót fori gel goi de, e rastat fori gel goi de, koume átai, átaiyóre koume de asé farlo no fadde, guñça Bangali doriyat fori giyói de kiyólla hoi fare né. Ziíne decóre hókum goríbo, billion, billion, million tiañ hóssa goríyóre, General, meneral, lieutenant colonel, folana dosana boinne, rait uggúar mazé híinoré ekku dine hótom goijjé dé, hédin dhufi giyói Bangladec. Hédin itarar power zindi bosórolla táai giyói, koum hédin mori giyói. Kiyá? Matá matá ziín, ziíne dec felaibó. Eggúa colonel, general, lieutenant general, colonel, eggúa bointe hoto billion tiañ hóssa, hodoggún mehénnot tar fisali. Engorí boni aiyér dé, adár ói di ói zargói decór bank. Hossó ói zargói de. Híin ekkuraite mari félaiye de, zedin ekkuraite mari félaiye manúic híin, hédin cóhid ói giyé. Édin dec iyan furai giyé. Íin untú ainné manúic. Baáttu manúic goillé. Híin baáttu manúic goillé de híin 2 bosóror dót fadde. Guñça koum thíyaiyé. Hone? Guñça Bangali zedún manúic asé, 30 kuthi. Híin baáttu manúic ainné de híin 2-3 bosóror dót fadde. Baáttu manúic goillai de híin. Keéngorí goillé? Goloinna golai. Ítararé no maille decót pao, dec endilla átorra ai no faribó. Dec endilla ói no faribó, ítararé no maille. Hétolla ítararé age mari féla foijjé de. Elóm ola, pawar ola, ín furai zailé goi, halas. Baki hozzon táa de íne ze mone héen gorí fare. Ehóno tuáñrattú uggúa manúic bone, 6 mac, 10 mac, 7 mac, 5 mac baade, 1 bosór, 2 bosór, 7 bosór baade uggúa manúic bone. Asaccá madal gas uggúa sañsíyore zual banaité 2 din lage bái. Uggúa asaccá gas sañsíyore zual banaité 2 dine fórai no fare. Honda fura diya, tura diya loiyore burung turung tai tai burung bana zargói. 2 dine fórai no fare. Uggúa manúic endilla alcaitta uggúa asaccá manúic kessú no sine, bañcor bútore bet asé de ín uddá te hoi no fare. Endilla hálotor manúic íbaré aníyore banai 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 7 bosór banaiyore rasta uore tulile fuçor guri guli uggúa mariyore háyat furai giyé bas, lekin tuñí wajá boinno, fuçor guri guli uggúa mariyore mari dódde, yián beci háraf. Yián beci háraf. Ezzon morodde 1 bosór ficcá zor goi de. Ezzon morodde 1 bosór ficcá zor goi de. Ze faribó mar. Toh, hotá óilde morode ítara guzor duwa. Hotá héndilla. Zodi se ARSA ola zodi ARSU re maitto ya, ARSA ola zodi ARSU re maitto, tóile tará guzorto. Ya zotto ítara ítarare marer, ya ítara guzorer. Ítarare marer de no ne, ARSU ola, ARSA re marer de no ne, bar, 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 yián to gura bosór, 4 bosór, 5 bosór fan, zette age Zoom meeting goitto ya uggúa, kuri, Europe, America, Europe ola mili mili ore dola guri guri, dola ói ói ore uggúa Zoom meeting goitto. Zoom meeting ibar maze fac goitto, fon dito, tomaca goitto, zedún gora fore hín goitto. Gori gori ore hítara dasa aziya ín eddur óiye. Mari fare de heddur goijje. Te ítara Zoom meeting ar no gore, ítarare marat di faijje de, ítarar átor ma bonduk tuli di faijje ne. Dahaitte ze bonduk íte moijje de na. Ze honó uggúa dhakait nizor bamor bar kúle zai no fare. Toh ítara unti Zoom meeting, tum meeting gorí ore, cóñço lokor fuain, toñço lokor fuain, cóñço lokor, cóñço maincór fuain tuain hoói ore uwa, ham tam gorí ore hozzon manúic banai di ore mara de, dóra cúru goijjé, ya aste aste gom gom boyan dedde no niya. Héçe yó maincé like dedde no ne, sair fañs zone boyan toyan dedde, héçe yó maincé dekédde no ne. Te hoi ítara to ítarare dahait banai diye, ítara to hono kemor bar kule zindigi zani faribo, iyot kem 18, 16, 15, hoddur hoddur zaga zamade zaiyore tara guri farer deri. 1 bosór, 2 bosór, 6 bosór, 10 bosór baade decót zaibar cót manúic ín mora no ne bekkún. Mora no. 1 bosór, 2 bosór, 6 bosór baade decót, kiya? 96 made ARSU goille. Golibar agottí 94, 95 re, ya bolke yattu bara age fise eri. To kissú manúic ín to eçe aái zagói, ARSU t aái zagói. Manúic ín abbar bonduk hoggúa loi loi ore decót zagói. Loi loi ore, intu loi loi ore surrender ói zagói. Surrender óile manúic ínore tuaibólla intu manúic di feça. To ín mura mura táke, uitaré tua rati óile zai zai, ar siñçi yó diyé farar mazé, uitaré tua, tuaiyóre ite, añárar farat uggúa, itara añára aái baade hoódde fúnir diri sali fara, mazé Saratulla boliró fua, ite yó ite agil goi de. Toi besarare beci dóri ore de asé ki nam hoó de ARSU eri. Ó, górot no táito. Selendar óiye, eçe dekédde, oçe uitará zattóma bekkín uin dekér, dáiyoré aigiyói. Toi ziyól tiyól haçi goré de aigiyói de hoi faijjé, itará aiyóre de asé zamoinnar murat táke. Te intu rati óile átaite za. Toi itará loon no fai, goitte goitte ite táke. Nara, tara bera, tara narar bera diyóre, narar sairda hotte gira di, góror hañsar mazé, héçe bútore. Toi itará gídiyóre rati, itará intu tuaiyóre, dóriyóre loizaiyóre. Tana oli sábor guda asé de, umbari loizaiyóre, beci zulum goríyóre maijjé. Kiyólla? Uitará oçe kiccú nai de hoi fariyóre, dáiyoré agile goi, yián goittó de uá, maittó de, mari felaitó de. Añçá, ene. Toh, iyá yó edún zin duk ókkol, perecani ókkol maincé far, manúic iíne 10 bosór, 5 bosór, 2 bosór baade, tuáñrare te Urup ba Amerika olaye de bout mehénnot goríyóre gunda banaiyé. Añçá, ene, beci Zoom meeting gora foijjé tuáñrare Zoom gunda banaibálla buliyóre. 20 zon, 30 zon mili miliyóre, yade tin zon neta aigiyói ya Zoom meeting. Ette 50 zon, 40 zon, 30 zon udda gola foittó 2-3 bosór age. Tuáñrare banaibálla buli. Toh tuáñra ze Zoom meeting ot goilló, goli goliyóre tuáñra manúic ín boinno, dahati gorór, ya manúic marór, ya kiccú gorór, za gorór iri. Borma cánti no óileyo ocánti. 1 bosór no óileyo 10 bosór. 10 bosór no óileyo 16 bosór. Yar baade óte tuáñra decót zaiba. Kintu hozzon mori zaiba goi ar hozzon táiba. Híinoré mari no félaibo né maincé maincé óde óde. Ke? Mari no félaibo né? Bormar mazé ya foran, maincór foran, kis buri raibar ottú óiye. Sámmottí 20-50 bosór, 100 bosór udda Bormar lorai no homibó. Bormar lorai homibó de yián nai. Bolke baribó de. Kiyá baribó? Yá bonduk uranot forer, koume ar no dhorar, mari zane de híte uggúa bonduk uggúa raikké. Bekufai gorédde, kemot bonduk rakédde, yían okule zaiyóre bonduk raikté honó sual tuáñre dóroinna no accíl. Íte uggúa raikké. Militarittú loiye, Mogottú loiye, zattú loiye uggúa raikké. Te ítar ibá to honó no dibó, íte mari zaner, dóri zaner. Deri óibo. Eto bosór fán tuñí dhahait boni tái faribá né? Kiyólla maródde manúic? Kiyólla maró? Moulo Ali Husene hoban, tuñí de taré loraite loraite gór fare matattú, decóttu bóli uggúa noiya fua aiccé ni, te rumor mazé táikke, ette fula añgore diyé riba. Gór fare batte mari diyé, gór fare matattú lota lorai lorai hañsat giyé. Moulo sábore hoódde fuaye bóle, hoódde moulo sáb, yakkán uikká fire ona, aññí de be hañsat agilam be gór fare matat. Hoódde ekkán uikká fire ona, engori hoódde beça bicí hañsa aiccé niki, kiyá? Uikká fira foitte moddor, fille muckil ódde, hoódde beça bicí hañsat agilam boi niki. Zedin tuáñra maródde ya, zedin tuáñra maródde, din ín solédde. Ar din tará maribó de ottót honó yó guzoribá né, tuáñra guzoribá né? Iín din iín entezar goríbolla, yar age yó ebbar endilla óil, mazóttu ebbar endilla óiye, sámmottú ebbar endilla óibo. Yá uggúa guzoribá né? Hóram manúicor leisot góli órote manúic mara dóra gorór, haçor, maror. Kucca gañtor nuaçe kula fundot bandór en hoódde iín. Keéngoríyore uggúa manúic bointe 4-5 bosór lage. Endilla uggúa manúic, adá boinna manúic, fura boinna de uggúa manúic udda nái. Kiyá? Mouloiye hoi fare de, mouloiye ham ínottú neeliyóre dagoi. Kiyá? Mouloiye hoi fare de, mouloir waz nosiyot ín fúinte, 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 kobi kobi eçe amamoró zimmadari banai de. Kiyá mouloiye to hoi fare, uda sindi tu dongol golai de diyan. To ei hisabor uore kobi kobi eçe amamoró zimmadari banai de, zimmadari banai dile mouloi naraz. Etolla ita ham iyan eri diyóre dagoi. Tokwa hoóde cis iyan eri nai de, iyan eri diyóre dagoi. Toi endilla aboinna zagat uggúa manúic 6 mac, 10 mac baade bone de, héçe yó 1 bosór baade bone de, beci duk goríyore manúic íba zehen bana foré de. Héilla manúic uggúa ailé mottor tuáñra maró de. Ar untí dawot ó dor, hoda yó, ar suarasa forok goríbar ottó no, tuáñra hode. Forok goríbar ottó no óile manúic uggúa Bangladecór mazé maijjé de manúic íba hone maijjé tuáñrattú zasai goríyore. Yíanoré action reaction luwa no foitté né koumor ham goróinna óile. Manúic moribó, inor honó sual no, ítar hoiyat furaiyé moijjé de. Lekin maijjé de kiyólla moijjé de, inor reaction action gorá no foitté né. Etor Mogor mukabelar mazé tuáñra mukabela gorí farór né? Añárattú ducmon duwá no, tinnúa. Foóila táijjilam, Borma ezzat ducmon, Mog dui lomborot, ya Mog ek lomborot, Borma dui lomborot. Ruáingga koum hodún asé de, híin ek lomborot de. Itará no siné barbar. Barbar itará no siné. Ruáingga koum híinoré ek lomborottú lamai féle. Ruáingga híin ek lomborot. Mog dui lomborot de. Borma tin lomborot. Borma tin lomborot. Te étalla ducmon prai hár thaimor mazé ducmonoré tin kisto. Uggúa Ruáingga zibá ducmone baáttu ducmoni gorí no fare, Ismail Haniyare maijjé de hone apna maincé uwá. Hás maincé. Zibá Iranor raza, zibá accíl Ali Khomeini, íbaré hone maijjé de, nizor apna maincé. Eligatta furi mori giyói enkor. Háttan eligatta neile ezzon ekkán niki bana. Ar hít yián héndilla eri diya dec niki? Eligatta furiyóre bana eligatta yián futtó óiye de niki? Hone maijjé de, yar agottí Lebnanor raza zibá furan accíl, Israile mar diyé de, Rofikul Hariri buli hoó, in deri ór. 2005-6 mazé, ne naki 7 mazé maijjé de. Guccí tiyar ekkuare. Dure maijjé de, ei ekkán din, iyót dag rastat maijjé ne, building báñgiyóre beggín manúic mori giyé de ekkuare. To apna maincé mare de. Étalla tuáñrar ducmon sob somoi tuáñrar bútore. Ó Ruáingga thaimor mazé asó de manúic, tuáñrar ducmon sob somoi tuáñrar bútore bútore fakkar. Thíki no faredde tuáñrare. Añárar kintu hoódde no forer. Iín hoóide étalla hozone maitto aiyé iín hoódde no forer. Hozone aiyóre haiye binere bazar boi táke, yó dui din ezzon aiyóre boi tákkil buli. Dinor mazé more salam talam diyé, ratiya manúic zone loiyóre aiyóre ore more singar diyóre boi roi. Eé? To héndilla nizor maincé, nizor koume, nizoré agottú dóngco gorí félaibo. Híanottú basibálla bóliyoré nizor gúare ek lombor ducmonor raká foribó. Yíanottú Mog bagiye durún loiyóre durótti maribó de, íba duror hotá, durótti maribó de, durún mani durótti maribó en hoódde. Mog bagi age Bormaye maitté de, durótti. Ki loi? Durún loi. Toi ya Mog bagi maribó durótti, mane durún loi maribó durótti, duror hotá. Hañsor gúare saiyó, hañsor gúaye tuáñre mari félaibo. Beci hótara. Baki yó bout kiyá mumikká gilam. Nizor kissú hás asé de, kintu kissú hotábattára hoi ziín lekí dekí rakkílam tora mura. Mondur manúic hána loiyóre beci duk far, Busidongor manúic hána loi beci duk far. Ó aikká Ferasidong wagaira wagaira aikká aró bútore bátara asé de manúic ókkol. Tuáñra sura. Kiyá dec beci kothin ó taiyédde, bái boinain ókkol. Sura. Miça. Faní Arkanor zobinot ziyót yót faiba tuñí. Sura miça. Thiañ di kini meçi gañri ero tuáñr górot. Kiniyóre ek bossá loi, ek bossá sura óile Meçe óile bát rañdíbolla dargúa lage, dúa ure, soloi lage, háibolla, oindóra fore, hoto kiccú lage bátolla. Tuñí zettót soil no faiba, bát rañdí hontí háiba? Ótfa ene. Arkanor zobinor mazé faní asé. Tuñáttu soil kinibólla no táibo thiañ. Tuñí sura kino. Fottí gór gór ek bossá, dui bossá, ke ek bossá sura loiyóre ek mac zaibo goi tuñáttu. Ek bossá sura loi ek mac zaibo goi. Sura de miça. Tuñí ibá kino. Eçé yó Mongdu, Bosidong, Rasidong, beci kothin ódde ottór mazé añí hoilam bout. Kiyé dóijje de óibo, kiyé no dóre de óibo, eçé har hotá hone fúner. Zar mone hotá, zar zar duniya tar tar. Kiyór gín kiyé fúnibar nái. Zodi sei tuáñra sura de miça górot loi rakó de óile, yó ek mac hái faribá. Dui bossá rakó de óile dui mac hái faribá. Mazé mazé tuáñra bát faní faiyó de óile háiba, bát faní no fo de óile no háiba. Salon sulon loiyóre toiyar goijjí faijjó de óile háiba, no óile no háiba. Góror mazé tuic di, góror tole gat kuri, ene tuic tuic meçir gator dóil gorí bóri di, héçe cúndor gorí óre surare boiyar no gole fán gorí, no bize fán gorí, kis bañdí golaiyóre fuaiyóre. Hotá fúno, no fúnile tuáñr musibot óibo de. Hotá fúno, fúniyóre goró ham yián. Toi hána fina loi beci dukkót manúic étalla. Ar beci zodder Arkanor zobinor mazé ehón beci zaga ba zaga, Arkan buli no, gura Bormat. Kuriyar mazé tokriban 5000, 10,000 manúic lari fela óiye, raza só 11 wán pelin diyé de. Kuriya, Kim Jong nize baze pelin loi lami, e hañçu hañçu ek gola gola fanit, nize baze pelin loi lami, añçi rastat. 10-11 wán pelin loi manúic hañça ikká ikká loi zai. Nizor koumore nize kucíc gorer neta gom. Kende? Neta gom, gairot bon neta. Hoó zaiya, zin, Rohingya koumor hotá fitin ói yad gorí dile, fundottí guguli zar goi de hoi udda no fare, boc óite óite. Kende? Umor beci ódde eri. Eno umor beci ola manúic inki bala ne bura beggíne zanor. Endilla manúic, zodi se endilla óileyo ham loiyóre, tiket átot loi, añí folana timor neta de yián, neta buli hoiyóre, híba hoborot zaiboi de, íba duniyait tákon sára ar uggúa maincé yián nam loi no faribó. Íba ye neta. Ó Allah, Rohingya koum. 100 bosór umor faile, 100 bosór fan zodi híbaye ham yiánor mazé tiyai táikke de óile, giya, mane, party ba nam yián loi, habos fottor hín loi, híbaye 100 bosór fan netagiri lai tiyari. Lori, fundottí gu goli zargoi, untí lori boddi bar gori loi za forer. Endilla halotot udda ham yián íbar átot. Hodi íba bade ar huni ki manúic ki no, laikka no, hodi no. Mani laikka no, laikka hodi yián Rohingya hotá. Laikka mani Bangala hotá toile hami no zuggoto no. Rohingya hotár mazé laikka no, laikka hode añára eçe gour zabi ne hole yiánoreo laikka zabi, laikka hoó. Gour zade yiánoré eri, gour. Laikka hoó. To laikka no en hoódde. Yiánor e borabor no. Endilla kothinai goitte goitte añí baade Arkanor zobinot ar uggúa honnúa raza bonibo de moijje. Aijja Koriyar raza Kim Jong Un hoódde, ite e hañçu hañçu faní, ek keil ek keil faní. Tará te hañsé manúic asé, thík asé. 12wán pelin lamai di, helikoptar, siyol bandi bandi. Manúic hoçé asé sa, tuai dub mari liyai. Yót beggín. Guñça koumottú ar guccá dahá no foré, guccá íte ezzone daháile duniyai tíaye sai táke de. Guccá zodi te ezzone dahá, duniyai tíaye sai táke de. Kuriyar raza. Héndilla neta zodi tuáñra faita, Rohingya koum ókkol añára faitam, uggúa yó ezzonó kafi óito. Lekin hamoré bicí bilai félaiye. Kiyólla? Foila rata uggúa, kuñri uggúa, ek górottú bahai nile ainno, udara nile ainno, ya Moge loraiyóre Bangladecót orin cíyar giyé de, héçe Bangladecór, de asé unti BJP-r kemottu ba, orin cíyar giyé de héçe, de asé komiunice dóri óre bondikkin loi félaiye, daiyóre Bangladec aigiyói. Bura foijja neta ziín asé, iín eriya. Daiyóre Bangladec aigiyói. Hóde añára hóde koumor ham goittó aiccí de, añára ete no. Tará duizon accíl, góror furan ezzon asé, Aliyongor, tinzon, góror, górer. Forotte neeli tará tinzon tinno óigiyói, ítara bútotte ar ezzon sorfar enne tini zonore átai dito de, íte uggúa óigiyói. Sairzon, fañszon, sairgúa fañssúa óigiyói. Kiyólla? Ó tinzone zottó ham no goré, só fuitte mottor fañssúa sóu óigiyói. Ei fañssúa sóu híine zottó ham no goré, taráttu ziín só neille híine guñça koum naic gorí félaiye, ekkuare zon zon neta óigiyói. Guñça koum naic gorí félaiye, zon zon neta óigiyói. Étalla añára uggúa héndilla neta no fai. Aziya aij foijjonto duk fai. Aró monte ho bosór duk fai, Allaye zane. Guñça decór mazé faní uçí mane bicí duk far. Japanor mazé uggúa foreign minister ókkolor de asé meeting óiye. Borma guñça decólla buliyóre hotábattara soille ere kissú meeting ibár mazé. Amerikar Antony Blinken accíl. Toi Bormat háite loite soilte filte manúic ókkol duk fadde, hínor babote hotábattara ókkol uiththé. Ítara hána no de. Bigiredde bicí hone Bormare. Zará gom goré gom lager, ítara bec bigaradde. Kiya? زیادہ لال پیار کرنے سے زیادہ خراب ہو جاتا ہے۔ Mane ze beci muhábbot, ador muhábbot gorónor zoriya beci hóraf ói zagói. Cinar dud kaitté Aikkafot Rengunor mazé, Japani ókkolore felaiyóre uiththé Aikkafor mazé Rengunor mazé. Ói ki no? Hín Japanitte edde Cinatte aijjó monot asé. Am buraibó, aijjó kiyór ki? Aijjó kiyór ki? Híyanolla Allah bekkúnore toufik douk, cémpre laico hoódde híyanor mazé, te laico thaikfui, thaikfui ma, 100ttu aró beci thaikfui óiye de, maramari ódde híyanor mazé, cémpre ni laico mruni hoódde híyanor mazé. Prisumia go tuabri, Prisumia decóitta ókkol tuabri zi neliyóre zargói Junor 3 tarík kiyalota cúru óiye. Lorai, cémpri, laico mruni hoódde híyanor mazé. Te decóitta ókkol neliyóre de asé, dargói, dargói, ikká ikká, aró ere de asé, daibo golla buliyóre elan nama ó diye. Dagói, tuáñra dagói. Tuáñra decóitta neli zogói. Toi, héçe keéngoríyoré, endilla maramarir mazé manúic táibo né? Aijjó eçé Mondu, Busidong, Rasidong, Aikka. Rattre killa. Inor mazé aijjó Moge maredde, Bormaye no marer. Kende? Moge maredde, Bormaye no marer. Mog loi Musolman loi zettót bazibolla Bormaye sai táikke de. Hondinot? Tuáñra hontara hontara, dase zara niki Resala ókkol dor, Zubair, Abu Muhammad, Saber, Iliyas. Allah jazakallah khair. Allah bekkúnore. Tóile Bout hotá, koumottú bicí hotá aró roiyé. Endilla hotá iín hoilé hoiyóre furai nofaré, endilla cis. Bicí hotá, aró bicí hotá tulibálla buliyóre sailam, thaim bicí óiye. Incáallah, dusára, añára Bormattú mozbut hotá aní nofarir báiye. Network nái. Táileyó Bormaye hoóde hotá híin loiyóre, koumor hotá loi milaiyóre, éilla goríyóre tuáñrare fúnai di. Ab zodi Bormaye hoóde hotá híin ettorfá ói zargói, étalla bóli tuáñrare fúnai nofarir. Hondilla hoóde óile, háilla furu 29 tarík, 30 taríkka Mondur mazé Saikon siye maijjé en hoiyóre. Mogor gán tutule nuaner. Kiyá military fonti no, media ola beggín military loi naraz. Toh, étallai military maijjé en hoór durun iín, te ek góror mazé foriyóre tin sair zon mori giyói, te sair fañs zon mori giyói, te ói endilla hoór. Manúic ókkol duk far háili nofaré en hoór, lekin hotá iín beggín honó kissú tuli nodórer. Óine? Iín nolla bóli añára gom gorí ki gorí nofarir. Ettorfá de étalla añára de asé, hotá iín tuáñrar monti aní nofarir. Rehi bat, arekkán uzu hotá. Háilla furu 6000 thiañr dóre mosítor mazé, Mondu mosít ekkánor mazé soil beser. Saiyó. 6000 thiañr dóre Mondur mazé ene 10,000 thiañ diyóre honó mikkátti soil no far din tuáñra bekkúne deikkó. 10,000 thiañ dile soil nái. Toh 6000 thiañ diyóre soil beser mosít ekkánor mazé. Mosít híyanot duñrer din ki bekkún Hindu. Kiyá musolmanottú honó cári nái. Duñrer de maiyafuain ókkol hánalla. Diyang hánalla duñrer de maiyafuain ókkol in ki bekkún Hindu. Sair fañs din age, mani 28 tarikká, 29 tarikká, Mondutti Hindu uggúaye, desake, decóitta Hindu bóle. Busidongor mazé yó ARSA hoódde híine bicí manúic ókkolóre maijjé. Keén? Hindu ókkolóre maijjé. Hindu ókkol táiballa bóli óre honomikká duniyaittí zaitam bóli añára, añára honomikká táiballai zaga nái dene añárálla ya. Eén hoiyóre ítalla féth fure fán goríyóre íte hotá ekkán hoiyé, uggúa Hinduye. BBC tó, RFA tó hoiyé. Tó añár koume háito no fassóil. Tar mani añár koume hoiyóre ekká thaniyóre hoi diyé, Rohingya koumore, añí zettót hé zati. Añár koume háito no fassóil. Hindu inore baijja duñrai diya no foittó Rohingya koumottí. Lorai diya no foittó, zikká ikká zaiyóre. Eçé kiyólla moror buli hoiyóre. Eé? Lorai diya no foittó né. Soil besedde yó, zedún gurer, uggúa video duñredde tuáñra deikkó. Zediggín gurer, bekkín. Bekkín Hindu. Eé? Bekkín Hindu. Tóile uite hoçé, zete niki uggúa maincé hotá ekkán hoil, añárar Hindu ókkolóre, ítara de asé táito no der, ziraito no der, hána no der, Hindu ókkolóre maredde, Hindu ókkolóre loradde, Hindu ókkolóre decót tái no faredde, iín hoiyé de. Toi íte hoçé, ya soó se video gana. Iba Hindu. Ó soba Hindu. Dekón na? Iín Hindu ya. Beça aino, beçi aino. Uggúa duwa tekka matá diya musolman asé, duwa sang sang wa. Ó soba. Dekón na? Eé? Hañri farar mosítor mazé 6000 thiañ dóre manúic beinnalóte aiccé de no fadde. Ene soó sai, iín Hindur maiyafuain. Iín soil loi zargói de, iíne soil faiyé, ó loiyé wa soil zebot wa. Kisot loiyé wa. Soil loiyé. Hindu. Ene. Eçé Rohingyar beçi hoó, uggúa duwa Rohingya asé duwa. Morotfuain maiyafuain beggún Hindu ya. Cári Rohingyattú no findí. Eé? Toi, soó sai sóna kaddiyóre aiccé uwá beçi uggúa. Toóu ekkán nozor kéyal gorá za de, eri aññí uggúa beça manúic no né, ki mui ki ebbere ruza dóri felaiyum né? Toóu hoitó saidde, Rohingya, Hindu ye ite zeén goríyoré, Busidongor mazé yó ARSA edde RSO ye miliyóre, manúic Hindu ókkolóre mariyóre duñrai diyé, Hindiyar mazé bisar diyé goi. Yá abbar háilla fúrua, 29 tarikka, 28 tarikka, fítinó bisar diyóre, duniyairé fúnai, añára ki duniyait no táitam né? Hotá en hoiyóre. Kiyá? Í Mogor dalal ókkol Hindu in. Hindu ine hár bar musolmanoré ki goré dé? Sára de dé musolmane. Kiyá? Hindu hoó de hín sul bal haçibólla lage. Bal hoó de yó suloré, sul hoó de yó suloré. Te sul bal haçibólla Rohingya oinno oinno decór mazé, oinno oinno decót musolman nafit táile yó, e decór mazé musolman nafit hom nái. Te Hindu mindu in raké, táke. Ítararé koume sára de. Gura zati, norom zati. Ham tam zendilla héçe uore zaiyóre, ítara hár bar Mogor fúti fúzito zaibo, tará to kessú nai, fúzito zaibo, de dadi Hindur Mog zeçe fúze héçe fúzito zaibo, Moge zein gore in goitto zaibo, táibo de musolmanor fara hañsat. Hár bar ítara musolmanor uore goijjai fore. Iyaiyó so, iyaiyó odode Hindu. Soil kis buri buri loi zargoi de, héçe ó beci issa Hindu, musolmane háito no far. Beci baiccót forok goijjé né, no goródde noni. Hindu ye itatte buza no foitto. Forok goille Rohingya koume hóton táibo. Mor sura háibolla óibo né? Mor sura háibolla óibo né? Baki raha, Allah bekkúnore hefazot gorouk. Añára en hoi, onora ze ziyántu fúinno deikkó, Allah jazakallah khair. Zara comment goijjó, share goijjó, Allah bekkúnore hefazot gorouk, amin. Dua goriba, añára gom hóbor, onora foijjonto gom hóbor foóñsaiyum, zettór fari, hono motolob nai. Zedún motolob ola asé, hín bekkún duniyaittú añí zaibo goi, ankarib. Yián tuáñra kiyal goijjó. Motolob ola zedún duniyar mazé asé, zoldi añí zaibo goi, íte ziyada táibo, lekin hítar átottú ham zaibo. Motolob ola zedún asé, íte ziyada táibo, ítar átottú ham zaibo. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.